Nangui ningle moza Nini o besarok no birmano Gelaisa No gui denengba moza Baik, sarno. Baik gue titip renang punya, pasang punya bawa. Bono renang bagian punya, sini lepas mana kerja nagarai, saat kita titip renang. no kar sini lagale botha ya kai tor mathang nai kai tor sunam nai kai tor se khak sang marna kai tor mathang kai tor sunam nai kai tor se khak sang marna kai tor mathang nai kai tor sunam nai kai tor se khak sang marna sinlang mamol rum ni bagya cinti nang cin sang nia goya tinang no ke bo bono huria beba kai tor ni ya rosi di praha nangui ningle mokza nini o besarok no birmano gelaisa no gei denengba mokza to le ringo phai ti phai dai di sing no ma thang na ni ba ni boni shaklomo khak sang matongo phai di chang aro leng lawana kai to le ringo phai ti phai dai di sing no ma thang na boni shaklomo khak sang matongo phai di chang